Үтүө сыданан, күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ буллаҕына анаан бу мас тардыыга аналлаах самодельный тренажер көрдөрөбүт. Для зашагивания диэн буолар. Хаамыы мас тардыыга хаамыы ньыматын тупсарар сыаллаах тренажер буолар. Мас тардыһар курдук тирэх оҥорбуппут. Уһун соҕус уонна бу маннык турба варкалаан оҥорон баран иилбиппит. Уонна маннык ролик оҥорбуппут специально хамсыыр гына. Бу ролик подшипниктарга олорор. Алта подшипниктаах. Маннык. Уонна бу буруһууна баар. Бу буруһуунан тардан бараннар хаамаллар. Бу буруһуунатын төһө баар күүһүрдүөххэ бу сыабын кылгатаҥҥын, уһатаҥҥын кылыахха бу буруһуунатын маннык туоһунан араараҥҥын уһатан биэрэҕин. Уһатан биэрдэххинэ чэпчээн биэрэр, кылгатан биэрдэххинэ кытаатан биэрэр буолар. Ону төһө улахан уолаттарга холобура кылгас соҕуһунан хайыхха сөп, кыраларга арый уһун соҕуһунан. Хаамыы ньыматын быдан тупсарар эбит. Турба, подшипник, боруһууна основном итинник курдук буолар. Бу тимир сиэппиппит Манна буллаҕа быа баайан бараммыт икки өттүттэн тардан турабыт уонна өсөһүннэриилээх хаамыы оҥоруохха сөп. Или манна маннык Бу мантан онуохалла эрэһиҥкэ иилэн кэбиһэ. Или буруһууна иилиэххэ сөп. Оччо хаамыыга маннык өсөһүүлээх буолар. Быдан ыарахан буоллаҕына туох күрэхтэһиигэ мас тардыһаллар өрүчү арый чэпчиир. Оҕолорго улахан основной проблема буолааччы. Хаҥа дьарыктанар эрэр оҕоҕо кыайан хаампакалар охтон хаалаллар, хайаан хаалаллар. Ону Ол ону холобура үөрэнэллэрин быдан түргэтэтэн биэрэр, бу көмөлөһөр маннык тренажер. Убаастабыллаах спортсменнар, маннык тренажер для зашагивания диэн самодельнай тренажеру оҥостоҥҥут туһанын.